Бырааттыылар. Амма үрэх кэтэҕинээҕи Бүтэй Хочо синньигэс кырдалыгар Дьөгүөрэптэр диэн үс бырааттыылар олороллор. Кырдал илин уһугар Мэхээлэ Дьөгүөрэп олорор. Кини көбүс-көнө уһун уҥуохтаах, кыараҕас хардыыларынан сүр түргэн битиилээхтик хаампыт, түргэн бөтүгүрэс саҥалаах, бытыга суох уһун томтоҕор сирэйдээх алта уонча саастаах киһи. Үс бырааттан кини убайдара. Мэхээлэ Дьөгүөрэптээҕи соҕуруу ыал диэн ааттыыллар. Кырдал арҕаа уһугар ортоку бырааттара Киргиэлэй Дьөгүөрэп олорор. Онон Хоту ыал диэн ааттанар. Киргиэлэй Дьөгүөрэп киэҥник кэдирги дайбаан, киэҥ-киэҥник атыллаталаан хааман дайаҥныыр, кини сүһүөхтээх, улахан муруннаах, саһархайдыҥы эрилийбит киэҥ харахтаах, нүксүгүр, улахан уҥуохтаах киһи. Кырдал ортотугар кыра бырааттара Арамаан Дьөгүөрэп олорор. Төрөппүттэрэ оҕонньордоох эмээхсин киниэхэ олороллор. Онон Арамааннаах ааттара Оҕонньордоох диэн. Арамаан хайа да бырааттарынааҕар баай уонна аныгылыы киһи буола сатыыр. Кэлэр-барар, айанныыр, үтүөлэри кытта билсэр. Кини кыҥнаҥныы-кыҥнаҥныы үөһээ уоһун үрдүнэн кугастыҥы ньалака быдыгын имэринэ-имэринэ тииһин быыһынан саҥаран сыыбыргыыр. Мары мадьаҕар атахтарынан көҥтөрүктүк хааман түөрэҥниир. Үс бырааттыылар тус-туспа дьоннор. Микиитэ аҕалаах ийэтэ Киргиэлэй Дьөгүөрэптээххэ хамначчыттар, эһэлээх эбэтэ Арамаан Дьөгүөрэптээххэ хамначчыттар. Быраата Өлөксөй үксүн эһэтигэр олорор, хардарыта кэлэ бара сылдьаллар. Арамааннаахха ордук кинилэр астара дэлэй, араас ыалдьыттар сылдьаллар. Оҕонньор дьиэҕэ суох кэмигэр оҕолор талбыттарынан айдаараллар. Тойон Арамаан дьиэтигэр аайахтык баар буолар, онтон Хотун Алааппыйа бэйэтэ кимтэн да ордук айдаарар, күлэр-салар, кини үчүгэй майгыннаах. Уонна Микиитэлээх эбэлэрэ баһыахтыыр балбаара сүрдээх күүстээх-уохтаах дохсун эмээххин, Алааппыйаҕа бэйэтэ хотун. Кырдьаҕас оҕонньор суоҕуна дьиэ иһинээҕи дьону барытын мөҕөн-этэн, ыһыахтанан, күүдэмсилэнэн кэбистэҕинэ да көҥүлэ киһи. Киргиэлэйдээххэ ыалдьыт аанньа сылдьыбат, көр-нар суох. Тойон ханна да айаннаабат, хамначчыттарыттан ордук аһа аһаабат, таҥныбат, итэҕэс үлэлээбэт. Хотун Дьэбдьиэ от мунньааччы, бурдук быһааччы бастыҥа, тиэрэ дайбаан мэтэлдьийэ сылдьан араас үлэни бүтэрэр, оһорор. Кини биир сүрүн итэҕэстээх, кыыһырдаҕына төгүрүк харах харахтарынан симириктээн, уһун хойуу кыламаннарынан бокуойа суох сапсыннара-сапсыннара төбөтө титирии-титирии тохтообокко саҥарар да саҥарар. Кини ордук үлүһүйдэҕинэ хайдах эрэ чабырҕахха маарынныырдык саҥарар. Араатары ыалдьыт киирэн хотоҥҥо сүөһү харсыһан ханнык эрэ кыра быһылаан тахсан тохтотор. Араатар тохтуур да олох оннугар түһэн хаалар. Кыра да хоргутуһуу, өстөһүү ханна да суох. Ким да буруйдаммат, ким да кырдьыгын таһаарыммат. Таҥара дьиэтигэр сулууспа ылланан бүппүтүн курдук. Доҕоор, хайдах гыныах баҕайыный? Саас эбэ атыылаһа түһүөххэ баар эбит дуу? Саас буолан эрэр эбээт, диир Киргиэлэй. Дьэбдьиэ тоҕо эрэ хаҥас хараҕын быһа симэ түһэн, толкуйдуурга дылы гынар уонна этэр: «Билбэтим, доҕоор, таҥас-сап хаалара бэрт ээ. Ээ, хааллын. Баҕар араас куһу-хааһы сууһаран аҕалыллыа. Хааһы буолбакка, эн кубаны өлөрүөҥ. Олорон биэрдин эрэ, суон моонньун төрдүгэр ытан чаҕылыттахха, кубабын диэ дуо, өлөөхтүө буоллаҕа. Күлсэллэр. Бэрт өр, бэрт эйэлээхтик сэһэргэһэллэр. Дьон бары утуйан хаалаллар. Оһох уота сирэлийэ-сирэлийэ умуллан барар. Микиитэ бэстилиэни тыһыынча туһунан саныыр. Чыккымай биир сымыытын биэс киһи араччы көтөҕөр буолтун кэннэ, биир киһи кууллаах кыһыл көмүһү сүгэрин дьиибэргии саныыр да, уһугар тиэрдибэккэ санаатын атыҥҥа салайан кэбиһэр. Өлбүт киһини ордук санааччыны сэмэлиир тыыннаах хайаан да ордукка дылы. Чыккымай сымыытын биэс буолан көтөҕөр дьон кыралара бэрт буолуо. Биир куһу өлөрбүт киһи кыһыны быһа сиэ эбит ээ дии санаат ордугургуурга дылы гынар. Дьон бары сүрдээхтик кыччыыллар, мөлтүүллэр. Аан дойдуга биир эрэ билиҥҥи киһи хаалар. Ол кини. Кыыһырдаҕына билиҥҥи эрбэһин курдук тииттэри турута тыытан быраҕаттыыр, биэс киһи көтөҕөн сордоммут сымыытын айаҕар уган кэбиһэр. Киэлимэ диэн үс нэһилиэк оттуур ааттаах күөл онно ходуһаны эрдэлиир, тохороон, найыын, туол эҥин диэн быстар дьадаҥы дьоннорго биэртэлиир. Билэр мааны кыргыттарын барыларын араас бэйэтин курдук сирэлэспит-бураласпыт уолаттарга ойох биэртэлиир, ким утарыласпыты барытын кыргар. Ол эрээри биир да билэр киһитин өлөрбөт, барыларын аһынар. Милиэтий диэн киниттэн быдан аҕа уол куруҥ тыаҕа хаҥас быччыҥын быһа тутан туран куобах сааҕынан сирэйгэ быраҕаттаабыта. Арай ону хаайыгыгар. Милиэтий хаайыга олорон ытыыра иһиллэр, онуоха Микиитэ улам-улам аһынан баран уол буруйун чэпчэтэ сатыыр, бэйэтиттэн араастаан көрдөһөр. Микиитэ олус аһынан кэлэр, соҕотох хаайыылааҕы босхолуур. Ол курдук, кырдьык сымыйа кини өйүгэр буккуллар. Киргиэлэй Дьөгүөрэп Микиитэ сүрэхтээбит аҕата. Микиитэ кинини таптыыр, арай бииртэн куттана саныыр. Киһи аньыытын барытын таҥара сүрэхтээбит киһиттэн иэстиир үһү. Эн кинини үөрэтиэҥ этэ диир үһү. Онон сүрэхтээбит аҕа хайаан да оҕо хаанын таһаарыах тустаах диэн кини кэпсиир. Хааннаатаҕына кини ол дойдуга этэр «Айыым, таҥарам, мин кинини үөрэтэммин хаан тахсыар диэри кырбаабытым ээ». Ону истибэтэх буоллаҕа бэйэтиттэн иэстээ. Микита диэки ыйа-ыйа Киргиэлэй этэр: «Бу уол сааһын тухары араас аньыыны оҥоруо, ону барытын мин толуйуом дуо? Тохтоо, доҕор, арай хааннаатахпына сөп буолсу».